Tangte kardom kadokave aphanta, neli subscriber korte ingjir lapen kadokave Karbi Anglong arat an sitame havar riso nimso rong aje laso ili Karbi Zonal Festival kardom neli pajir ponlo. Anpen pini a-vlog with laso festival pa kebiji adim longlo. Anpen non neli Rasinja Aklam si dolo, nangliphan paklang ponji laso mane vlog ba nanglitum jongsi kelang pen jongsi nanglitum asaba kopine kechokche do pachet peta nanglitum comment box along pidunnon. Anpen te nanglitum la neli channel abang tengni neli pina subscribe iktha kadokave aphanta neli pen nangliphan chiningri thili talo. Anpen te like comment pi vektha. Anpen te pini laso vlog aro pakchek muthik na. Kalang lo guys, lake non riso, havar riso nimso rong aje chepate adim lo. Stage lo labang ke. Non dak ta klem ponbomlo. Pangjang ponbomlo adim. Charlibomlo puke. Okay. Kilo ne kacharlibomlo pu abang ke. Pangthaibomlo. Okay. Sana. Pangthirbomlo budi. De, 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 de. Aningkanvang ason dak thaklo. Pining ta, pining le thot ta. Nanglitum kadokave ta vang-iknon, chetong nang. Lang rap pen nang. Emena culture, emena pindeng sumpot, emena lam ki lun timu. Pente lahei do-an ke non la havar riso nimso rong aje ketalonji ahut dukan hotel kebidunji atum saide lo lake ya. Ahem chikim lap non penta. Langme-i friends do pining thu le thot ta. Welcome to my guys. Kada kam klembom. Suman pen ke. Lapu nata stage lo. Please thi-u khangjang ya. Oi, ota you have ta bang. Oke, lahei ke ningkanvang ason dak thaklo pining. Thi le thot ta. Pangjang ponbom non. Lake tovar lo. Don atum nanglitum ta labangso tovar jongsi theklong lokte chinipo ke lake. Rasinja Aklam ke chinipo angnutin ta. Non pangjang ponbomlo, decoration kuri ponbomlo. Lake. Nanglitum kadokave ta vang, ngoi dei. Nahok pen le vang itum ta langdun-ik nang, chetongdun thu rap pen nang, lang thu rap pen nang. Labang ke hem thengsong. Social works. Yo. Lo, ke stage langme-o dei. Kadokave aphan vang dei. Lang nangpo. Alir acham pidun nangpo. Ili mena jongsi alir acham alon chipi-un-e pute. Ya. Kan si menai pot. Nanda dola. Besen lo. Reception committee ahem abang pabon abang mati. Ningkanvang ason me pining ke lang facility doji. Mesenji. Nangpaklang pon lap thek-o-eden deli ta yo dei. Don atum nang ari. Te kadokave sitame nanglitum chinilo ili Karbi mane havar riso nimso rong aje laso zonal festival along mena ilitum festival lo kadokave aphanta neli pachini pon thulo aningkanvang ason athaksi ilitum chetong nang. Anpen te alir acham pidun nang kadokave aklimang phar korte ingjir saru sarhang ta amat sitame neli pen nangliphan kardom nangpi ponlo. Anpen te nanglitum sitame puthot chetong thu nang vangthu iknon. Mane Rasinja aklam lake Tikilangin zonal so festival adim ke dak Rasinja aklam Dokmoka along nanglitum sitame Karbi Anglong pen nahok pen le nanglitum vangji mahang sitame vanglo. Anpen te laso arni ilitum emena pindeng sumpot lam iki anpen emena culture labangso abang ilitum laso along abang ilitum kenangsotlo. Ilitum ke emena culture do, emena elam iki lum temu do, lammet lamchong do mati di. Lason athaksi ilitum abang ke alir acham alon ilitum pidun nang kardom de. Te pini labangso video nangliphan nangsi nanglitum aphan patang mo thekchotpo. Tumi thakme armi kaprek chetong thu nang.